Okay. Laimi zeitluk in dah kan sual timi Laimi kan sual ve ning kan piah hna lai mu. Hika hin The Chin Post timi Salai Lian mifim cathiam zapi nih nan uar ngaimi minthang pakhat nih a chimmi kan vun ngai ta hna lai. Online ah mipi duhnak kan lak lai i kan lung kan rual khawh ṭung lo si ahcun dothlennak he hriam kan hriamnak hi chia ko usih. Cuti kan duh ṭung lo si ahcun lung i rual le ralkap phu pakhat ser usih timi kha khuazei hi dah kan duh deuh? Un tuah ko a chimmi kha sau lai ca mu ka hin direct in react bantukin fianternak ka tuah lai. A timi cu aa tinhmi si. Online hi mipi duhnak kan lak kan lak lai i kan dothlennak hi kan lung aa rual ṭung lo si cun hriamnam kan chiah dih lai ti kha si. Asilo cun ralkap thar kan ser lai. Cucu mipi duhnak thlakhat chungah ka lak lai i kan pale sinah kan chuahpi lai. An duh lo sin kan thawh ti lai lo ti kha si. Hi chungah aa tinh vemi cu mipi hi aw an ngei vemi kan si i meeting tuah zong ah nin sawm lai lo. Zei in tuah zong khuan khannak ah khan nin au ve lai lo. Cucaah cun nangmah kha naa tel kho ve lo mipi aunak aw kha kan nei lo ti kha a chim duhmi si. Khattelei cun a lo ngai. Mipi nih kan aunak aw khi kan pale CNAF le Chinland Council nih an kan theihpiak lo ti kha a lo ngai nain direct tu in ka chim ko lai i a pumpak doh dal le vei si loin hika a chimmi chung kan hmuh khawhmi cu an fimthiamnak le an sining le an chimmi aa kaih lonak cu online ah cazin kan lak kan lak lai i kan lung aa rual khawh ṭung hnga lo si cun hriamnam hi kan chiah lai asilo cun ralkap thar kan ser lai ti kha si. Mah khakha cunglei kan ṭinpiah lai an duh lo cun tangka zong kan thawh ti lo ti kha a chimmi si. Hihi The Chin Post Salai Lian si hi bantuk hi Laimi kan pal tawnnak le khuaruahhar ah ka ruah bakmi thil an si. Mifim mithiam tiah nan uar nan veimi hna cathiam pawl, bawi pawl hi zeidah kan ruah ning cio a si hnga ti khi kaa fiang lo. A fiangmi tu cu kan dothlennak hi letnet kan che a ngianh khan in a sung kan pek ni paoh kha kan sungh ni si. Kan doh peng kan diar peng ahcun cucu tei a si rih lo. Ral dohnak in miphun ci a mit bal lo. Cun a pahnihnak ah hriamtlai phu vialte nan lung aa nge lo i nan i fonh duh ṭung lo cun ralkap thar kan ser lai, nan duh lo cun tangka kan thawh ti lo ti kha a duhnak si. Kan dothlennak hi hma kal zok seh ti duh tuk lung zong cu a va si lai nain khati khan a ngah lo. Atu Chinram i hriamtlai phu kong he pehtlai CDF kong hi tampi keimah zong nih ka chim cang. Rungtlang kap hlah u ti te hna mu khakha record a ummi si ko hi. Atu zong ah ka ruah ṭhan ve mi cu Hakha CDF Thantlang Zotung Zophei vialte khi anmah le an hmunhma ah pengtlang le myo ven a hau ve mi an si tikah khi vialte khi hriamnam chio lo i fon diu le factory ah chemical diu ti kha ngah lo. Phu a diar cangmi hruaitu he a ningcang te diarmi kha hrawh dih ngah lo. A ngahmi lam tu cu a lam tu kha kan chimpiak hna ding si. Kha tluk kan fim kan thiam ve cun a lam tu kha kan chim lai i an duh le an zaw lai an duh lo cun dothlennak tuahmi an si. A lam cu zei si? CDF vialte a min kan donghter lai kan dihter lai a min kha um ti lai lo. Pengtlang CDF vialte Hakha Cawbuk Falam hai ti vialte i pengtlang CDF vialte min kha an nei ti lo i min an neimi cu CNA asilo cun Chin ralkap a si tikah min an nei lai lo an hriamnam khap chian Factoria camp ah kal in anmah zong khakikak theng i kal hau loin an umnak hmun cio an position an reng ning le an ṭawan ning cio in a herhnak hmun i an duty nak hmun cio khan CDF timi min a dih lai CNA silocun Chin Army an si lai. Cucu kan i fonhnak lam pakhat a si. Kha bantuk tu khan a lam kha kan kawl ding si. Pakhatnak ka chim cang bantukin zeitik paoh letnet chi a ngenh khan si cun kan sungh ni si. A pahnihnak ah kan i fonh khawhnak ding cu anmah kha hrawh dih i ana ting phun in letnet vialte camp factory ah puh dih anmah CDF ralkap vialte factory camp ah puh dih khan a si lo. A min tu kha a dih cang. CDF timi um ti lai lo i CNA. Asiloah CDF kha an tampi ve ca kha bantuk an duh ve lo cun CNA zong kha hrawh i a pahnih in CDF le CNA vialte fonh i ralkap Chin Army mu Kha bantuk kha pakhat ah tuah khawh a si. Sihmanhsehlaw rang le hmunhma le ṭuanvo ning te khan a kal lai. Mah kha pathama chi hlan ah cu dih hnu ah khan cun a budget zong kha a funtom hnga. One comment zong kha kal kho hnga. Mah kha tal kha kanmah nih a lam kan sial ṭung lo i vote kan chuahpi lai, mipi nih vote nan tuah lai, thlakhat chung thlakhat chung nan vote hi kan check lai, pheih ka tuah lai, pheih cu vei ah CNAF Chinland Council ah ka ṭin lai, an duh lo cun kan thawh ti lo timi kha cu upa lungput si lo. Mah te zong kha vun ngai chih u law i ka han te Chin Post Salai Lian hi zei lei min ah ka tluk le tluk lo nak kha ka chim duhmi si lo. Educated nan timi hna, cathiam eh mifim eh nan timi hna hi an nu hrinnak thluak hrim zong hin khua hi ruat pah ve hna seh. Khattelei kan chim ahcun kha bantuk kha dalan a lo cu. Cucaah cun zeitik hmanh ah letnet kan chia lai lo, kan i fonh ning tu kha a lam um lai. Cun kanmah mipi tuktek nih duhnak le khuakhannak in kan pa le rianṭuanmi hna strategy le nibiuha le an phung policy vialte cu ma an va hrawh dih hnga. An hngalh ko ti khi zum hna usih. Cun meeting ah an kan au ve lo, mipi aw thang lo timi kha a sinak zong cu a tampi ve nain kha bantuk dirhmun kan si cun kan ram ca rian ṭuan khawhnak lam tampi um ko. I mipi nih duhnak in by force in a nung cangmi dir cangmi kan cozah le kan ralkap mongh kan timh ve mi tu kha a ṭha lomi cu si. Dothlennak hi teinak kan duh tuk lung in bia hi chim sual fawi ca kha kha a duh lung zong va si men lai nain a donghnak bik ah postcard pakhat ah ka ngaihmi cu mi tampi zei ruang dah an awng min lo, zei ruang dah an rianṭuannak ah teinak hmu loin hnulei an kiar tawn ti cun pathama chi hlan i an cawlcanghnak vialte kha a result a phi kha an hmuh khawh colh lo caah a si ee ti si. Cu ruangah cun mi tampi khi teinak taktak an phan lo ti si. A ruang bik cu mi pakhat kha cim ah kal, nifatin kal, zarh fatin kal, a thla in a kal nain pumrua ṭhat le ban ngan cu chim loin a zor chin. A zor chin tik ah cu cu zeidah ka tuah ṭhen nifatin te cim ah ka kal i zeihmanh ka ṭhangcho lo tiah ni le thla vun rel tikah aa tuak ning si lo tikah a ngol. Kha bantuk kha si dothlennak zong khi kum nga kan kal cang i zeidah kan tei, zeidah kan hmuh kan ti. Kan tuahmi paohpaoh pathama chi hlan i a result kha zeitik hmanh ah hmuh kan hmu lo ti kha a chim duhmi cu si. Cun kan thil tuahmi paohpaoh khi a vuikhatnak cu U-shape, U-shape in a kal lai ti si. Progress kha zeitindah a kal ti cun nihin ah meeting ka tuah lai, thaizing ti step by step kan kai lai ti kan ruah. Sihmanhsehlaw kan thil tuahmi tampi khi a vuikhatnak i kan tuahmi kha zeitik hmanh a result a lang bal lo. Cu dih hnu tu ah a kai ti khi si. Kha bantuk khan kan dothlennak zong kum nga chung kan tuahmi result cu um lomi a lo lai nain cucu kum nga chung i kan sungh kan tlak dihmi vialte nek cu kai lawng a tang cang. Cucaah cun first step i result kha teinak tampi result kan zoh tikah first step i result hi a um bal lomi si. Khate zong kha mipi nih nan thinlung chung ah vun seh chih u law timi kha vun chim ka duh i zeitin dik nan hmuh cio. CDF, CNF i fonh khawhnak ding ahcun CDF min kha a dih lai. Cun letnet kan chiah lo paohpaoh cun kan sung lo cun dothlennak timi cu thil pakhat khat kha i cuh si i tahchunhnak ah Chinmi nih ka mehi ka ram si, kan pupa hna ram in tanlun chaklei cu kan pupa hna in a kan rohmi kan ram si. Hi kan ram hi kanmah nih kan uk kan control ah rak kai hlah u. Cun nan ram ah kan lut ve le lo tiah chim. Cucu nan duh ma ti an duh lo cun hriamnam kha i tlaih i kah si. An duh ahcun i kah lo khan khati khan na phet na u tabaw tun a pe yu tuahmi si politic timi cu. Cucaah cun i kahnak thengmang kha a hau lo. Ralhrang lei zong an lungtlin i kanmah lei zong lungtlin ahcun cubuai cungin bia i ruah khawh a si. Cubuai cungin ti tikah ralhrang he i komh si loin kan duhmi ngahnak ca inn le lo ruah hau loin minung thih hau loin khua le ram rawk loin cubuai cungin biaruahnak in kan duhmi thil kha ngah khawhmi a um i cucu an duh lo cun i kah kha si. Cucaah cun ṭawhlan yi timi cu hriamnam ma cabuai ma cucu pahnih cu zei ruangah ticun kan duhmi thil a pe yu tuah khawhnak dingah hriamnam man a duh lai, Cubuai cung biaruahnak hihi ka ta si, tawng hlah, na ta khi ka tawng ve lai lo, cucu na duh ma, na duh cun okay, duh lo cun hriamnam si. Cucaah cun cubuai cung biaruahnak zong kan pale nih an tuah khawh. Kha tikah khan ralhrang he na kom e, an ṭangṭi timi kha a si lo timi zong kha vun chim chih ka duh. Fiang men lai ti ka zumh i hika in The Chin Post Salai Lian kha pumpak hnorsuan si loin mifim cathiam e educated boih ngah kan timi hna nih bia kan chim tikah zei lungput in dah kan chim Chinmi vialte zong nih rak ruat u law zeitindah amah pakhat nih mipi duhnak vote lak i kan ralkap hna kan lung aa nget lo ahcun hnulei kan soh lai asilo cun ralkap kan i fonh khawh ṭung lo cun hnulei kan soh lai. Cu vialte cu rak kan ruah piak u. Mipi nih kan duhnak he nan tuah lo si cun kan thawh ti lai lo ti te hna kha cu kha khan mi tampi nih nan zulh le comment nan pek lai ti ka phan caah a si. Kha kha a si ding si lo. Kha bantuk kha a puitlingmi, a major mi khuaruahnak si lo timi te zong kha vun chim ka duh. Thank you for watching. Na hmuh ning comment tuah khawh si. Keimah ka chimmi zong kha zakhat zakhat a dik dih lai lo nain kan hmuh ning cio kha chen cu kan nei. Sihmanhsehlaw kei cu kanmah online tuktek in kan ralkap kan cozah control aa timmi zeitik hmanh ka si bal lo ti zong kha chimchap ka duh. Thank you for watching.